Chief Minister Biplab Kumar Deb resignation rwmani kisa hours ni yagulo no Doctor Manik Saha no Tripura hasteni kwtal Chief Minister hwnwi saklaikha BJP. Manik Saha has now been announced as the new Chief Minister of Tripura. Now Manik Saha is to be the next Chief Minister. The BJP appointed Dr. Manik Saha as the new Chief Minister of the state. Hi friends, welcome to Kokborok IQ Education. Doctor Manik Saha wngkha khoroksa Indian politician, currently Tripura hasteni 11 number Chief Minister. Ex Chief Minister Biplab Kumar Deb, BJP ni President tai Honorable Home Minister Amit Shah bai malaimani salsani ulo achomsa CM podni yakarma bwlai Governor Satyadev Narayan Arya ni yago yapharwi rwmani sarigono Doctor Manik Saha no kwtal CM ni post rwjakkha. Chief Minister Doctor Manik Saha ni buphani mung wngkha Makhanlal Saha, tai bini bumani mung khe Priya Saha. Bo khoroksa kaijakjak. Bini bihikni mung khe Mrs Sapna Saha, tai borokni sajwk khoroknwi tongo. Bo achaikha Agartala amchaio, bini achaima salmari khe 8 January 1953. Bo tabuk joratwi bini omor wngkha 69 years. Chief Minister Doctor Manik Saha schooling khlaikha Tripura ni mung gwnang tai kwcham kuk school o. A school wngkha Umakanto Academic School. School o pori baimani ulo 1982 bisi o Bihar haste o porina thangkha. Haikhe Patna ni Government Dental College o poriwi BDS course complete khlaikha. Yagulo Uttar Pradesh haste o Lucknow ni King George Medical College o Oral and Maxillofacial Surgery subject nawi degree complete khlaikha. Lucknow ni KGMC o degree complete khlaimani ulo Tripura haste o dentist doctor wngwi samung khlaikha. Tai Tripura Govt ni under o Tripura Dental Health Service o Senior Dental Surgeon ni barja mankha. Aboni yagulo khe Tripura Medical College tai Doctor B R Ambedkar Memorial Teaching Hospital o professor wngwi phwrwngkha. Tai aboni logi o Dental Department ni Head Officer ni barjao bo samung khlaikha. Ani ulo politics o samung khlaina chengkha. 2019 bisi o khe Tripura Cricket Association ni President ni barja mankha. Haikhe 2019 bisi ni simi tini sak jora Tripura Cricket Association ni President pod o tongo. 2022 bisi ni 3rd April talni simi 2022 bisi ni 14 May tal jora jotowi 42 days romwi Rajya Sabha ni MP wngkha. Chief Minister Doctor Saha political hapharo yapri barna swkang bo khoroksa dentist doctor eba buani doctor tai TMC ni professor ni samung khlai tongmani. Phiyaba bo politics thwngna bo hamjago, haikhe CPIM ni khoroksa member wngwi politics bai kwrwng tongkha. Phiyaba 2016 bisi o CPIM bodol yakarwi BJP bodolo haphaikha. 2016 bisi BJP o join khlaimani ulo 2020 bisi o ex CM Biplab Kumar Deb ni jaga Doctor Saha no kwtal khe Tripura BJP unit ni president pod rwjakkha. 2022 bisi o khe Rajya Sabha election o Doctor Manik Saha no BJP ni wngwi MP candidate nomination khlai laikha. Haikhe 31st March talo Rajya Sabha election o Doctor Manik Saha jotowi 40 votes manwi kwplai wngkha. Yango CPIM nominee Banulal Saha 15 votes manwi chenkha. Phiyaba bo MP pod manphano full tenure complete khlai manliya Tripura ni Chief Minister ni barja kwtal khe manma bagwi. Haikhe 2022 bisi ni 3rd April talni simi May talni 14 salmari jora jotowi 42 days Rajya Sabha ni MP wngkha. Abo hai kheno 2022 bisini May talni 15 salmario Chief Minister ni poto swmai tangkha. 2023 State Assembly election wngya sak tai 10 or 11 months romwi bo Tripura Chief Minister wngwi samung khlainai. 2023 Assembly election o BJP haino hai kwplai wngphikha khe Tiprasano CM post rwyawi Doctor Manik Saha no de CM wngphino abo naithai.